Hola amigos, bienvenidos a mi canal de YouTube. Este va a ser un video en español para Miguel Gaeta desde California. Este es un 2003 Ford F-150 Harley Davidson Supercharge. Él mandó la computadora porque tiene el problema que todos estos vehículos presentan de largo cranking, o ¿cómo sería? Le das llave y no arranca, o algunas veces dejas la llave en ignición puesta un minuto y así, y de un pronto a otro arranca. Él tiene otros comentarios ahí en las notas que me dejó que vamos a leer. Como siempre, yo presento toda la información lista ya para el cliente. Como aquí la tengo conectada, voy a pasar la vista para que vean desde encima. Este es mi instrument cluster y esta es la computadora de Miguel. Voy a abrir el folder que tengo con la información de él. El email, yo quité el email directamente de él, obviamente la información, pero vamos a leer lo que dice. Bueno, la información ya esta es como el segundo email que me manda, pero dice: perfecto, gracias, te la mandé, pronto ocupas, te la mandaré pronto. ¿Ocupas también el clúster? En ese caso yo le dije que no porque es la computadora, ¿verdad? Pero ya leyendo la nota, pues creo que tal vez él pueda tener problemas con el vehículo en algunas otras cosas, y vamos a leer por qué. Esa es la información que te mandaré en la ICM, Carfax, eso no lo necesito, pero bueno, lo que más necesito es el VIN number, el número de VIN, que ahorita lo vamos a ver cuando me conecto con el escáner. Dice crank, no start, o sea, le das llave y no arranca. Compré la troca en una auction, la manejé por 6 horas sin problemas, se sentía fuerte, sin fallas, pero paré dos veces y prendió bien. Marcaba en el clúster la luz de la airbag y la luz del ABS, Service Engine Sunlight, o sea, todas las luces de aviso. Al día siguiente ya no prendió y no funciona nada en el clúster cuando abro la llave. Está frío por la mañana, unos 4 grados centígrados. Parece que el dueño anterior ya había tenido problemas con la troca. Me encontré la SM, la computadora del motor, fuera de su lugar original. Las direccionales no funcionan. No sé si también son controladas por la SM, y no, eso no es controlado por la SM. Eso es lo que no había leído. Lo del long crank y no start, pues obviamente, definitivamente vamos a tratar de reproducirlo, ¿verdad? Porque perfectamente puede ser que tengan un problema en la troca. Y vamos a ver qué es exactamente lo que tiene, porque lo de las luces direccionales, al no prender, eso me indica que es muy posible, Miguel, que tengas algún problema de una corriente directa. O sea, todos los módulos, el instrument cluster, la computadora, todas las computadoras necesitan corriente, o sea, voltaje de batería, una tierra y señales, ¿verdad? Que en este caso puede ser, en el caso, del instrument cluster, pueden ser las direccionales, las luces de aviso como son las del ABS, etcétera, ¿verdad? Entonces, al no prender el instrument cluster, es muy posible que algún fuse se haya quemado. O sea, puede ser que tengamos problemas de instalación o problemas de algún fuse link en la batería. Revísese siempre, en los Ford tienen unos fusibles que son como un cablecito que se pueden estar desconectados o pueden estar quemados. Entonces, con un multímetro, probar con continuidad, ver si hay voltaje en todos. Primero, con continuidad, ver que no estén rotos. El mismo cable se toca y tiene que hacer el beep con la batería desconectada. Con la batería conectada, entonces uno de los terminales de nuestro multímetro, el negativo, el negro en el negativo de la batería, y en el otro en todos los postes que vamos a medir que tengamos voltaje de batería. Primero probamos la batería. Si la batería tiene 12.6 voltios, todos tienen que marcarme 12.6. Si usted está en 12.6 en los dos postes de la batería y medimos uno y tiene 10 voltios, algo está mal ahí. Ya tenemos 2.6 voltios de voltaje, de caída de voltaje, que eso significa que hay algo mal. Nada más para empezar por ahí, ¿verdad? Eso es toda la información que tengo. En el caso del archivo, déjame para ver qué más tengo aquí. Bueno, yo creo que eso es una fotografía de la computadora conectada con el clúster y todo. Donde la tengo aquí, eso es más que todo para... Es que eso no lo están viendo ustedes ahorita. Para ponerlo de nuevo aquí. Eso es una fotografía que yo siempre tomo para que la vea conectada, donde él puede ver todas sus notas y todo lo mismo que tenemos aquí ahorita. Pero ya lo vamos a ver en ese caso. Bueno, ahí ustedes pueden ver que tiene todos los sellos y las marcas que él puso y otras cosas que obviamente si la reparamos vamos a tener que abrirlo. Ok, vamos a poner esta vista aquí. Yo tengo el escáner conectado, pero la computadora no está ni siquiera prendida, y tengo el Full Pro, ese que puse de último, el de abajo.
Es el simulador que se va a encargar de generar la señal del cam y crank, que son las señales del cigüeñal y del árbol de levas para que los inyectores y las bobinas digamos, funcionen. En el clúster podemos ver una vez que lo prendamos que prende, si hay revoluciones o no hay revoluciones cuando le inyecto la señal. Si hay revoluciones, vamos a darnos cuenta una vez porque digamos, en este caso el simulador ya yo lo tengo prendido y estoy inyectando la señal a 400 revoluciones por minuto. Estoy metiéndole la señal 51, que es muy específica por este simulador que tengo, que se llama el Full Probe. Es específico para este, así que no es una señal que va a ser para otros, pero esa es la señal específica para Ford. Vamos a tratar primero de hacer la prueba. Lo que yo hago generalmente es, y lo hemos visto, tal vez si ustedes siguen mi canal, yo tengo esta señal lista y lo que hago es que entonces vengo aquí a esta cajita que tengo la par mía, pongo la batería y apenas pongo la ignición, tienen que disparar inmediatamente las bobinas. Y una vez que el clúster haga el sweep lo que se encarga de hacer lo que vamos a hacer es que una vez que yo pongo la batería y pongo la ignición, el clúster, como está apagado todo, la batería está desconectada, entonces va a subir todos los relojes hasta el máximo y después va a bajar hasta cero y después nos lee la revolución. Y antes inclusive de que eso termine de suceder, tenemos que ver chispa en el simulador. Ok, vamos a hacer eso. Ok, pongo la batería y ahora viene la ignición en 1, 2, nada. Nada, no tenemos absolutamente ninguna respuesta, pero podemos ver que mi instrument cluster, todas las luces están prendidas. ¿Por qué están prendidas? Pues ok, porque el vehículo no ha arrancado. No tenemos señal. Algunas veces lo dejo aquí mientras converso con ustedes y de un momento a otro, pum, la señal prende. No todos funcionan así y eso no significa que pueda ser esta y puede ser que sí, pero vamos a ver si ese es el caso. Lo que voy a tratar de hacer en este momento es de establecer la conexión con el escáner para leer el número de BIN, que lo tengo aquí con el papel que él me mandó, que dice que los últimos dígitos son K de kilo, D de dedo, 213.48. Vamos a seleccionar el Ford. ID automático, tiene que leerlo porque esto es una computadora moderna. Bueno, relativamente moderna. Y sí lo leyó rápidamente, lo vemos ahí donde dice K de kilo, D de dedo, 213.48. O sea, tenemos una buena opción. La computadora sí se está comunicando. En el Full Probe, en el verde, en la pantalla verde, yo puedo ver que tenemos el voltaje de ignición y tenemos los 5 voltios. Los relojitos que están a la izquierda, donde dice 15 a la parte de abajo, hay unos 4 relojes análogos. 2 de ellos están conectados. Uno lo tengo en el voltaje de batería y el otro está en el tensión en el voltaje de los sensores, que tenemos 5.1 voltios. ¿Qué significa eso? La computadora está prendida, está trabajando. Lo que pasa es que no está viendo esa señal del crank. Es muy común en estas computadoras esto que estamos viendo. La computadora, el conversor análogo digital, todo el circuito, no solamente ese conversor se daña, pero otras cosas que obviamente por protección a mi empresa no las explico al 100% porque si no todo el mundo lo trataría de hacer. Y yo lo que trato es de explicarle a mis clientes y a ustedes que están viendo el video que soy un experto y que puedo repararles sus computadoras al 100%, pero no les trato de enseñar para que ustedes manden sus computadoras y yo las reparo, ¿verdad? Porque a eso me dedico yo. Pero sí, el conversor análogo digital lo que se encarga de coger esa señal análoga, que es una señal, en este caso, el sensor del crank de ese vehículo es una señal sinusoidal, que es una señal en onda que sube y baja, pero que no es cuadrada, es sinusoidal, como el voltaje de las casas, es AC. Entonces, ese conversor análogo digital lo que se encarga de coger esa señal y convertirla en una señal cuadrada de lo que necesita el microprocesador para poder entender qué es lo que está sucediendo. Dentro de ese conversor análogo digital hay una cuestión que se llama clock o maps, que es lo que se encarga de comparar esa señal y decir, bueno, ok, si estamos para arriba de 1 voltio o de 2 voltios, estoy simplemente poniendo valores esporádicos solamente para el ejemplo, pero digamos que si es para arriba de 2 voltios, es una señal positiva, entonces ahí hay un 1. Y si es para abajo de 0.5 voltios, es un 0. Entonces la computadora coge eso y pone un 1, un 0, un 1 y un 0. Pero si el voltaje no sube para arriba de 2 voltios,
se mantiene en cero, y en cero, y en cero, y en cero, y entonces no lo lee, porque todos los ceros no hay ninguna señal. Tiene que haber ceros y unos, ceros y unos, ceros y unos. Y así es como se comunica la computadora, o lee esa información en voltajes y las pasa a información binaria, que es lo que utilizan las computadoras para poder interpretar los valores de los sensores, ¿verdad? Entonces, he estado tratando de darles un poquito de información, y la computadora definitivamente está muerta. Vamos a contactar a Miguel a ver si aprueba las reparaciones. Voy a abrirlo y ya regreso. ¿De acuerdo? Ok, amigos, ya terminé las reparaciones. Vamos a ver qué tal nos va. Definitivamente tenemos varios problemas, inclusive un problema que no he visto. No sé si esa computadora alguien la había tocado o qué había pasado, pero ahí corregí algunas cositas que no me gustaban, y ya inclusive puse el conformal coding que uso yo, que es el mismo que utiliza Ford. Y debido a eso es que muchos ni siquiera pueden llegar y después ver las reparaciones que yo hago y dicen que esa computadora está original de agencia, porque yo uso el mismo barniz, por decirlo así, ¿verdad? No es un barniz, pero es parecido a algo así, que cubre y protege la computadora. Ok. Bueno, aquí ya la tenemos abierta completamente. Esto es para que la vean. Me puedes conectarle un momentito de aquí. Esa es la parte de atrás de la computadora, y esta es la parte del frente. Esta es una EK02, que es específica para ese año. Ahora vamos a hacer lo mismo que teníamos. Vamos a poner el full probe. De nuevo lo tengo en lo mismo, no he cambiado la inyección de la señal. A veces esta luz está demasiado, sí, porque les hace un brillo aquí que no quiero que tengan, para que vean bien. Ok, vamos a poner batería y la ignición en 1, 2. Ok, perfecto. Vean ya las chispas, y quiero que ahora vean el clúster ya leyendo RPM. Ya este carro está arrancando. Ya esta computadora está arrancando. Ya la tenemos trabajando perfectamente al 100%. Eso es exactamente lo que quería ver. Voy a cambiar la vista porque no está aquí. Quiero que vean, déjenme para mover un momentito estas cosas de aquí. Tal vez la puedo pasar aquí abajo y bajar este. Ajá. Lo que quiero que vean es estas cajitas que tengo aquí. Son las que se encargan de la señal. Un momentito, porque alguien me está llamando. Si era un cliente que necesita mandar un IDM para un 7.3 liters 4. Bueno, lo que quería explicarles es estas cajitas que están viendo ustedes aquí son en realidad los simuladores, parte del simulador que les estoy hablando, porque el simulador es esta caja que tengo aquí, ¿verdad? Entonces estas dos cajas son las cajas digamos, de loads o de cargas, caja de cargas. Simulan los inyectores y las bobinas. Entonces vamos a ver ahí, cuando yo vuelvo a aprender, vamos a ver que la señal inclusive aquí llega primero que al software. En el software, los últimos dos que dicen encendido a la parte derecha son como dos spark plugs. Los otros son inyectores, y no está tirando los inyectores porque no he hecho el reset, el parámetro reset, y no es necesario. Y eso lo quiero hacer, inclusive lo hago muchas veces así, para que la persona entienda que aún digamos que no he hecho, lo que hace el parámetro reset es decirle al clúster, que es el que se encarga del inmovilizador, que esta computadora y ese clúster son uno. Entonces permite el arranque y permite que haya inyectores. Pero al no haber eso, porque esa computadora es la de Miguel y ese instrument cluster es el mío, aún así tiene que haber la señal del RPM. O sea, las revoluciones tienen que leer, indiferentemente de que la llave no sea la correcta o de que esté mala. Entonces todo eso es parte para ayudarlos a ustedes si están con problemas en un vehículo así y piensan que tal vez es problema de inmovilización. Si usted tiene, le da llave y no hay señal de RPM, eso no es el inmovilizador. El problema está en la computadora, el problema está en alguna encableado o en alguna otra cosa que hay que hacer pruebas. Sí, claro, hay que hacer la prueba de la señal del crank que esté llegándose a la computadora, pero como vemos en este caso, pues definitivamente esa computadora tenía problemas. Ahora lo que quiero es que vean la rapidez porque esto está conectado directamente de la computadora aquí, y eso le manda la señal al software, a la computadora, por un cable de USB, ¿verdad? Entonces vamos a hacerlo otra vez. Pongo la batería, la ignición en 1, 2. Ves las luces ahí, todavía apenas ahora el software. O sea, es como medio segundo de tiempo, y esto es en tiempo real. Entonces sí, está trabajando y está arrancando perfectamente. Tenemos la señal de RPM en el instrument cluster. Todo está trabajando bien. Voy a conectar de nuevo con el escáner.
para que tanto Anthony como usted, perdón, Miguel, sigo diciendo Anthony, no sé por qué, veamos que esta es la computadora de él, ¿verdad? No quiero que haya ningún indicio de que, mira, esa tal vez no era la computadora mía la que tenía conectada en ese momento. Quiero que vea que ahí está el software del escáner diciendo que el número de BIN es K de kilo, D de dedo, 21348. Ok, guys, muchas gracias por visitar el canal. Yo sé que no es todo el tiempo que grabo videos en español. La ventaja de YouTube es que cuando yo grabo los videos en español, hace las traducciones en audios de otros idiomas. Cuando lo hago en español, no lo hace, no sé por qué. Entonces, por eso trato de hacerlo como en inglés, porque de esa manera, y las traducciones son muy buenas, es en audio, entonces no va a ser mi voz, obviamente, porque es la voz que ponen con AI, inteligencia artificial o lo que hagan, pero sí es bastante bueno. Entonces lo pueden tal vez coger todos los videos, los pueden, nada más se van en la ruedita que aparece como un piñón y ponen diferentes audios y ahí lo pueden escuchar en español también. Pero en este caso, como Miguel habla español, pues lo hago en español con muchísimo gusto. No se olviden de darle clic a esa campanita para que les mande notificaciones cuando tenga un video nuevos y también suscribirse al canal. Los veo en la próxima. Hasta luego.